croeso chi, diolch yn fawr iawn i chi am ddod draw pnawn yma, i wrando ar y sgwrs. Eurgain y byd yn gweithio i elusen Achub y Plant ers bron i 12 mlynedd erbyn hyn, felly mae'n bleser bod yma i sôn am yr elusen a'i gwaith yma yng Nghymru efo chi pnawn yma. Canrif o Hawliau'r Plant wedi testyn y ddarlith yma, a hynny am fod eleni yn flwyddyn nodedig iawn i Achub y Plant, oherwydd union ganrif yn ôl ar fethu y chweched ar hyddian yn 1924 i ysgrifennodd sylfaenydd yr elusen y Datganiad ar Hawliau'r Plentyn, a arweiniodd at greu Confensiwn y Cenhedloedd Unedig ar Hawliau'r Plentyn, sydd erbyn hyn yn cael ei gydnabod yn byd-eang. Ond cyn trafod hynny'n hellach, sy'n mynd i fod mor hŷ a trosglwyddo'n hun i fi ar y sgrin, jyst i roed chydig bach o gefndir i chi am yr elusen, be da ni'n gwneud yng Nghymru, a pham ei fod yn bwysig i ni fod gan unrhyw unigolyn yr hawl i gyfathrebu fy ni trwy gyfrwng y Gymraeg hefyd. Felly dyma ddangos fideo bach fer. Helo, Eurgain fi, a dwi'n gweithio fel uwchreolwr y cyfryngau i elusen Achub y Plant, Cymru. A dwi yma i egluro pam bod gallu gweithredu yn y Gymraeg ac yn ddwyieithog yn bwysig i ni fel elusen. Ond y gyntaf, dyma chydig o'n hanes. Sefyllwyd Achub y Plant yn 1919 gan ddwy chwaer o'r Sir Amwyllyn, sef Edwin Tybed a Dorothy Berson. Aeth Edwin Tybed ati i ysgrifennu Datganiad ar Hawliau'r Plentyn yn 1924 a arweiniodd at greu Confensiwn y Cenhedloedd Unedig ar Hawliau'r Plentyn yn 1989. Dechreuodd Achub y Plant weithio yng Nghymru yn y 30au yn helpu teuluoedd yng nghymoedd y de yn ystod y dirwasgiad, gan agor meithrinfeydd awyr agored yn chymunedau Bryn Mawr a Dowlais y Merthyr. Erbyn heddiw, mae Achub y Plant yn gweithio yn dros 100 o wledydd mwyn sicrhau y plant yn cadw yn iach, yn cael addysg ac yn cael y dyfodol gorau bosib. Mae gan Achub y Plant eisoes enw da yn ymwneud â'r iaith, ac rydym wedi derbyn y cynnig Cymraeg gan swyddfa Comisiynydd y Gymraeg. Mae'r ffaith sy'n bod yn gallu cynnig gwasanaeth yn y Gymraeg yn gallu arwain at gyfleon ehangach o ran codi arian, presenoldeb mewn digwyddiadau fel yr Eisteddfod Genedlaethol, ac rydym wedi'n deud yn y gorffennol fel elusen y flwyddyn gan sefydliadau fel Merched y Wawr. Mae cymunedau eisiau pobl sy'n siarad Cymraeg ac yn ddim i blant ifanc sydd falle yn mwy cyfforddus yn y Gymraeg hefyd, a mae Achub y Plant yn edrych arbennig yn y Gymraeg ac yn Nghymru. Eich croeso chi gyfathrebu gyda ni yn y Gymraeg. Os siaradwch yn Gymraeg gyda ni, gwelwch chi'n dysgod bathodur, ffoniwch ac e-bostiwch ni yn y Gymraeg. Mae'n cydweithwyr y Gradd y Deyrnas Unedig yn croesawu ac yn gefnogol iawn o'n defnydd o'r Gymraeg. It's important to take children to a identity in Wales, because sacred children is to have all children in Wales and around the world. We know that the Welsh language is the preferred language of many of the children families, supporters, volunteers and staff that we work together. And we respect and value everyone's definition of culture. I'm not a Welsh speaker myself, but I really enjoy finding out more about the Welsh language by colleagues who are. After all, it's my job to make sure that it's actually confident in feeling that every child can thrive. Fel elusen Hawliau'r Plant, mae'n bwysig i ni ein bod yn gallu rhoi y dewis i blant a theuluoedd i gyfathrebu gyda ni yn ei iaith o'i dewis nhw. Rydym ni hefyd yn gallu cynnig cyfleon i deuluoedd rydym ni'n gweithio gyda nhw i gael hwyl drwy gyfrwng y Gymraeg. Yn ddiwedd, ydym ni wedi cwrdd ar ei enw sydd yn yr ysgol ar gyfer bod e'n colli i arwain gemau yn dysgu rieni am rhifau, sgrifiau, anifeiliaid ac ati ieith syml, ond i helpu nhw falle codi hyder yn ddefnyddio'r iaith Gymraeg mewn ffordd gymdeithasol a mwynhau. We've been Welsh through a medium of games, like kids and ladders. Bydd ein holl goleuediadau sy'n cael eu creu yng Nghymru ar gael yn ddwyieithog. Bydd deunydd sy'n cael ei greu gan Achub y Plant ar gyfer cynulleidfa ar draws y Deyrnas Unedig yn cael ei greu yn ddwyieithog pan fydd yn ymwneud â materion yng Nghymru. Ein prif ymgyrch codi arian blynyddol yw diwrnod siwmper Nadolig, ac mae ysgolion, busnesau ac unigolion ar draws Cymru yn cymryd rhan ac mae'r adnoddau i gyd ar gael yn y Gymraeg. Dwi'n
hefyd wedi derbyn dipyn o sylw i'r diwrnod ar y cyfryngau Cymraeg dros y blynyddoedd, gan gynnwys gwaith siwmper Adolyg y Caio, ceffyl sian coffi, a newid enw tre Robertseiddi, cardigan Saesneg yn siwmper. Rydym yn gallu cyfathrebu gyda'r wasg a'r cyfryngau yn y Gymraeg ac mae'r Gymraeg yn bleidllaw ar ein platfformau cyfryngau cymdeithasol. Ein gwirfoddolwyr yw curiau calon yr elusen, ac mae'n bwysig ein bod yn gallu denu gwirfoddolwyr sy'n gallu'r Gymraeg i godi ymwybyddiaeth ac i godi arian ar gyfer yr elusen. Mae hyn golygu yn bod yn gallu darparu llefarwyr iddo greu dysgolion neu sefydliad ym mhob cwr o Gymru, o Bordeithwy i Benach. Yr enw yw Dwi wedi bod yn gwirfoddoli ar gyfer Achub y Plant ers 2007. Dwi wedi rhoi sgwrsiau gapeli Cymraeg, grwpiau fel Merched y Wawr, a hefyd yn 2022 nes i helpu drefnu stondin Achub y Plant yn yr Eisteddfod Genedlaethol yn Tregaron. Wnaethon ni drefnu stondin gwerthu gemwaith Hawliau, a wnaethon ni godi dros 5,000 o fynnoedd, a oedd yn llwyddiannus iawn. Mae'n bwysig iawn i bod yn gallu gweithredu yn ddwyieithog, a bod y Gymraeg yn mynd law yn llaw. Felly dyma ni, yn ôl i'r Eurgain mewn person, a dwi am ddechrau ganrif yn ôl rwan i 1924 a cyflwyno chi i ddynes arbennig iawn. Ydych chi eisiau wedi clywed i henw hi yn y ffilm fach hynny, a hynny efallai yn y tro cyntaf, oherwydd mi sy'n ni'n sicr yn dadle i bod i'n hun nad sydd wedi cael y sylw sy'n dyledu sydd i. Yn ddynes cyn i hamser ac yn uchel eich gloch, a roedd digon i ddeud pan mae fe'n fater o siarad ac ei reoli a gwydd i'n uchel dros hawl bob plentyn i gael y pethau mwyaf sylfaenol mewn bywyd. Bwyd, dŵr glân, amddiffyniad, lloches, addysg, iechyd a'r hawl i gael llais dros benderfyniadau sy'n effeithio yn uniongyrchol arnyn nhw. A dyma hi, Eglantine Jack. A doedd hi ddim yn hoff iawn o blant. Wan, dwi'n meddwl bod chi'n meddwl wedi dod i'r lle cywir. O'n i'n meddwl na darlith am Hawliau'r Plent oedd hwn. Mae'n dipyn o ddeud, ond yn ôl arbenigwyr eich ati i astudio i bywyd, aeth mor bell a gael y plant yn little wretches. A dwi ddim yn drio cyfieithu hynna chwaith, ac o'n mi gael yna hawr. Na, roedd gan ddim ddisyddiad i fod yn fam, nag i feithrin unrhyw gysylltiad agos gyda'n y chwaith. A dyna oedd gan Myli, awdur biograffiad Eglantine Jack i ddeud amdani. Yna i adael i chi gael amser i ddarllen y dyfyniad yna. Ddim ddisyddiad i ddod yn fam, i gael unrhyw gysylltiad corfforol efo nhw, ond bod sy'n gwneud popeth posib i wneud yn siŵr bod eu hawliau sylfaenol nhw yn cael eu cwrdd. Wedi cael ei geni yn Sir Amwysig yn 1876 a'i magu mewn tŷ mawr yn Ellesmere, fe gan Eglantine Jack gysylltiadau efo Cymru hefyd. Roedd ei theulu'n berchen ar stada ar y ffin ac roedd ei thad Arthur Jack yn bar gyfeithwr ac yn wrthynheddig gwerinol a chyfwybodol. Roedd o'n gwrthod codi'r hent ar y stada yn ystod blynyddoedd y galedu mawr ar y ganenteg ac yn aml byddai'n dychwelyd yn ôl ar ôl casglu'r hent yng Nghymru efo rhywfaint o helpu i gneu ddarn o farddoniaeth hyd yn oed yn hachach nag arian parod yn ei bocad. Efo'i wraig hefyd o'r enw Eglantine, neu Tain fel a hadnabod a'i 6 plentyn. Treuliodd y teulu wyliog yn ffermdyr teulu tŷ Carreg Prag o'r enw tŷ graw ger Canrif yn Sir Fflint. Ac fel plentyn roedd Eglantine wedi bod yn cael dod yma, a rhoddodd tirwedd eang Cymru sbodoliaeth i gyfansoddi barddoniaeth a straeon a rhoi'r lle i feddwl. Mae hyd i hoes oedd yn mannau unig hynny o dirwedd gwyllt Cymru i ddynyddoedd y Swistir ble symudodd i fyw yn Geneva yn wraig ifanc, a roedd i'r un deimlad o berspektif pan oedd digwyddiadau bywyd yn bygwth i grechu.
Ar ddiwedd y rhyfel byd cyntaf, roedd Plentyn yn byw yn Llundain, a chafodd ei harestio a sgwâr Trafalgar am ddosbarthu cyflenni yn beirniadu polisi'r llywodraeth ac yn cynnwys lluniau blant yn newynu yn Awstria. Ychydig wythnosau ddiweddarach, lansiodd Plentyn ei chwaer Doris i gronfa Achub y Plant yn neuadd Frenhinol Albert Llundain yn 1919. Un o'r llyfarwyr a wahoddwyd i rannu llwyfan oedd arweinwyr y glowyr, Robert Smiley, a daeth â chefnogaeth cymunedau global Cymru i plant oedd yn ymwynnu yn Vienna gydag ef. Ac yn 1926, byddai dinas Vienna'n cofio'i dyled ac yn codi arian i fwydo plant glofalwyr Cymru yn ystod y streic fawr. Pan ddatblygodd Plentyn y Ffederasiwn Rhyngwladol, symudodd Plentyn i Geneva yn Swistir, ac yna, unwaith eto, gallai ddringo mynyddoedd i blyddio meddwl fel y gwnaeth yn Nghymru. Ac un dydd Sul braf, yn yr haf, oedd allan yn ei sgert hir, astudiau uchel a ddringo i ben copa y mynydd. Ac am droedio'r prif hyn, fe ddaeth yr ysbrydoliaeth iddi ar gyfer ysgrifennu Datganiad a'r Hawliau'r Plentyn, a gafodd ei gymeradwyo gan y League of Nations General Assembly yn mis Medi 1924. Esblygodd hyn wrth gwrs at greu Confensiwn y Cenhedloedd Unedig ar Hawliau'r Plant yn 1989, sydd erbyn i hyn wedi gymeradwyo gan 196 o wledydd yn byd-eang bron iawn bob gwlad yn y byd. Mae gysyn balchder yn iddo elusen bod y Confensiwn yma wedi esblygu'n uniongyrchol o weledigaeth arloesol Plentyn. Ers dros ganrif felly mae Achub y Plant yn bodoli yn helpu bob plentyn i gael y dyfodol yn ei heiddi. Ond mae'r rhyfel slodi byd-eang a'r argyfwng newid hinsawdd yn parhau i ddybwys bywydau'r plant yn ddyddiol, o awr i awr o funud i funud. Mewn gwledydd fel Afghanistan, Ukraine, Syria, Dwyrain Affrica a Gaza. Ers 9 mis bellach, mae'r plant yn Gaza wedi bod yn byw trwy hynlle. Mae plant o Israel ar lan orllewinol hefyd wedi dioddef yn aruthrol. Mae Achub y Plant wedi rhybuddio bod effaith emosiynol y rhyfel yn golygu bod plant yn ei chael ei anodd yn gopi, gyda nifer yn debygol ddieddor effeithio seicolegol parhaol. Ei nodi 6 mis ers dechrau'r rhyfel, nath Achub y Plant sydd yn ddau ffilm bwerus iawn yn rhoi persbectif o'r rhyfel trwy lygaid plentyn. Gan fynd ar gwyliwr trwy cyfres o darluniau sy'n darlunio'r erthyseron y plant wedi dioddef, ac oedd y straeon yma wedi casglu i gyd gan staff Achub y Plant sydd wedi bod yn siarad efo'r teuluoedd am eu profiadau nhw. A hoffwn ddangos y ffilm bach yna i chi. Fel gwerus iawn yn dydi, dweud y pobl fel. Reit, tai chi rwan at ein gwaith ni yma yng Nghymru. Mae'n gwaith sy'n canolbwyntio ar helpu plant a theuluoedd sy'n profi effeithio tlodi, yn neud yn siŵr bod eu lleisiau yn cael eu clywed. Mae un o bob 3 o blant yn dal i brofi effeithio tlodi yng Nghymru heddiw, 29%. Mae tlodi'n effeithio bob rhan o fywyd plentyn, lawer o deuluoedd sy'n byw ar incwm isel, mae'n brwydyr ddyddiol i dalu'r diliau
neu roi bwyd ar bwrdd, sy'n gwneud i llawer yn anoddach i gefnogi datblygiad i plant gartra. Ddim yn gallu ffordio'r pethau sylfaenol mewn nifer o gymryd yn ganiataol. A dros y 5 mlynedd nesaf, ni ddechrau'r gyfnod o strategaeth newydd, byddwn yn galw'r Lywodraeth Cymru a Llywodraeth y Deyrnas Unedig i gadw eu hanfodion eu rhannu gyda nhw yr hyn gyda ni'n ei glywed gan blant a theuluoedd. Ond sut y dechreuodd yr elusen gweithio yma? Wel, yn y 30au nes oedd y dirwasiad mawr, darparodd Achub y Plant brydau bwyd a dillad am ddim i blant yn yr ardaloedd wedi heffeithio weitha. Sefydlwyd pwyllgor meithrinfeydd agored yn chymunedau Bryn Mawr a Dowlais yn y 30au, helpu rhai o'r teuluoedd oedd wedi cael eu effeithio fwyaf ac er mwyn rhoi cyfleoedd i rieni i allan i chwilio maes. Dechreuodd Achub y Plant hefyd darparu llefrith neu llaeth am ddim mewn ysgolion, a hynny am y tro cyntaf yn Sir Fynwy. A 6 blynedd yn ddiweddarach, yn 1933, pan oedd gwasba y dirwasgiad mawr ar Ianter, roedd yr elusen yn blaenllaw yn ymgyrchu dros hawl plant i faes digonol nes bod deddf addysg 1944 yn darparu prydau ysgol a llaeth am ddim ar draws y Deyrnas Unedig. Yn dilyn yr ail ryfel byd, weithgarodd Achub y Plant oedd darparu clybiau iau ar gyfer plant oed ysgol, gan greu man diogel iddyn nhw gael chwarae i ffwrdd o'r bomia a peryglon ar ysgrydoedd, ac agorwyd un nodweddiadol a mawr iawn yn Noc y Bari. Mae hanes codiari am yr elusen yn ffeirio cydweithio efo aelodau'r Urdd yn 1945 i grodi bron i 4,000 o bunna mewn 3 mis ag ysblant di-gartref yn Ewrop. Ym Mai 1948, dechreuodd yr elusen fenter codiarian newydd, sef apêl genedlaethol ceiniog yr wythnos, bydd yn gofyn i weithwyr mewn partïoedd roedd ceiniog o'i cyflogaeth ac helpu y gronfa ac sefydlwyd y fenter honno ar draws Cymru. Nawr, 50 ymlaen, trosglwyddwyd y sylfaenydd codiarian a chodi ymwybyddiaeth i ddwylo canghenna a gwirfoddolwyr, ac ar un adeg roedd dros 20 cangen yn weithredol o draws Cymru. Mae cangen Aberdâr a Chaerffili a Chorffeithwy a nifer o'r aelodau yna heddiw mor weithgar ac erioed, a rhai ohonynt wedi bod yn gweithredu ers dros 60 o flynyddoedd. Dyma nhw, rhai o'r gwirfoddolwyr yn Aberdâr ac ar y wyfrensyll yn dod o'r holl ffordd a chodi lot swm fawr arian am wneud herias, hyd oes dim ffin ar be mae wirfoddolwyr yn barod i wneud i godi arian ar gyfer yr elusen. Fe sefydlwyd Tybed Achub y Plant yn Nghymru yn mis Mawrth 1988 i helpu plant a theuluoedd oedd yn byw mewn cymunedau mwyaf difreintiedig i greu newid yn eu bywydau a bod yn ymwybodol o'i hawliau sylfaenol. Fel y gwyddo'n ni, mae yna 42 o hawliau yn y confensiwn, y Confensiwn Cenedlaethol Unedig, yr Hawliau'r Plentyn. A mae'r 42 hawl yma yn cynnwys bod nhw'n cael eu hawliau sylfaenol. Arweiniodd yn gwaith yn ei reoli yn ymgyrchu dros y materion hyn at newidiadau gwleidyddol pwysig a datblygiadau arloesol yng Nghymru gan helpu datblygu corff matell plant yng Nghymru a chreu swydd Comisiynydd Plant Cymru a'r cynulliad ieuenctid, sef y rai cynci ar y pryd. Nathon ni hefyd gadeirio grŵp monitro mensiwn y Cenedlaethol Unedig am gyfnod gan dod ac ymwyddion ac ymarferwyr ac arbenigwyr ynghyd. A hefyd arweiniodd hynny wrth gwrs at greu y gyfraith domestig, mesur hawliau'r plant a phobl ifanc Cymru 2011. Da ni parhau i weithio o fewn cymunedau, oherwydd gwrando ar anghenion cymuned a dad pawb yn y gymuned yn hyd o gwmpas y plentyn ydy creu ein gwaith ni hyd heddiw. A dros y blynyddoedd ni wedi gweithio ar gymunedau ar draws Cymru, gan gynnwys yma yn Rhondda Cynon Taf. Yn y 90au, canolbwyntiodd yn gwaith ar y stadau tai Percelyn a Fernhill yn Cwm Cynon. Cafodd y stad Percelyn gyda 300 o gartrefi ar gopa'r mynydd eu henwi y ddinas goll yn lleol,
oherwydd yr ymdeimlad o ynysu a dieithro o wasanaethau lleol. Fe gynhaliwyd Achub y Plant sesiynnau galw heibio yn y ganolfan gymunedol ar y stad, gan roi cymorth i'r rhieni oedd angen cymorth a rhoi lle iddyn nhw gael llyfrau a teganau i'r plant ac i'r bobl ifanc gyrraedd ddim cefnu. Defnyddiodd prosiect Fernhill stad o dros 500 o fflatiau, 2 fflat gyfagos uwchlaw'r ganolfan gymunedol i garperu sesiynau hefyd ar gyfer rhieni a phlant. Ac roedd prosiect ieuenctid Fernhill yn cael ei rhedeg yn bennaf gan bobl ifanc eu hunain. Mae'r elusen hefyd wedi gwrando ar leisiau pobl ifanc dros y degawdau ac yn 2007 fe gyhoeddodd yr elusen adroddiad gynhwysfawr o'r enw Gwrandewch, Listen Up, yn seiliedig ar ymchwil y gynhalwyd gyda dros 100 o blant oedd yn byw mewn ardaloedd a amddifadau ar draws Cymru. Soniodd y plant yn 2007 am golli arian a golli allan a sawl agwedd ar blentyndod gan gynnwys gweithgareddau cymdeithasol. Teimlo bod yn cael eu cael allan, cael eu bwlio oherwydd dillad yr oedd yn gwisgo, a beth yn ati i ddisgrifio beth oedd effaith ddim o'n todi arnyn nhw. Roedd hynny yn 1997. Darn o waith arall nath yn ei gomisiynu oedd yr adroddiad Llais Bach, Stori Fawr yn 2013. Ac eto criw o bobl ifanc wedi dod at ei gilydd i ymchwilio ac ysgrifennu'r adroddiad yma. Nifer ohonynt o'r ardal hon hefyd, o Dom Teg, Aberdâr a Chwm Bach. A dwi'n cofio cyfweld y rhai o'r pobl ifanc yna, cael fy ysbrydoli gan eu hagwedd a'i gwydnwch nhw. Fe ddothon nhw fyny efo rhestr argymhellion o beth nhw eisiau weld, beth nhw eisiau wleidyddion i wneud. Ac beth yn ati a gasglu barn dros 200 o bobl ifanc. A nod y prosiect hwnnw oedd rhoi llais i bobl ifanc yn unol â'r convensiwn. Dyma gan un ohonyn nhw ddeud, Alison o Aberdâr, sy'n siŵr o fod yn briant i hun erbyn hyn yn de. Roedd yn adegau yn allwn ni fynd ar deithio oherwydd yn allwn ni fforddio. Roedd yn ffrindiau gallu fforddio yn gardeithio sgio, leddydol olchwyd. A doeddwn ni wastad yn gwneud ysgusofio pan allwn ni fynd, ac roeddwn ni'n teimlo'n llethus iawn. Roedd prynu gwers lyfrau gyda'r gosoditau hefyd yn drud, eisiau hebyd, eisiau cadw fynd. A dyma Amelia o Berpennar hefyd yn dweud bod hi'n meddwl bod y pobl ifanc yn cael gwrandawiad yn ymwyledus iddyn nhw. Dyma gan hi dweud, ydych chi ddim yn disgwyl i glodi fydd o'ch gwmpas chi, o mae o. Wedi pobl ifanc heb wneud adroddiad iawn fel hwn o'r blaen, oedolion sy'n gwneud adroddiadau fel hyn fel arfer. Dwi'n meddwl bod y bobl ifanc siaradwr ni efo ni wedi cael ein haws siarad efo ni, oherwydd bod ni yn ifanc ein hunain. Dwi'n meddwl bod o'n bwysig iawn i pobl ifanc cael deud i ddeud oherwydd o'n i baid o plentyn gallu deud i ddeud am y hyn sy'n bwysig. Yna, dydy oedolion ddim yn gwybod be maen eisiau neu angen. Maen nhw jyst yn meddwl i bod nhw'n gwybod. 11 mlynedd yn ddiweddarach, ers i'r adroddiad yma gael ei ysgrifennu. Ydy pobl ifanc yn teimlo bod oedolion yn gwybod mwy am be maen nhw eisiau. Be sy'n eu poeni nhw. Ac am eu hawl i gael llais yn unol ag erthygl 12 Convensiwn y Cenhedloedd Unedig ar Hawliau'r Plentyn. Wel, mae 2024 hyd yma wedi bod yn blwyddyn fawr yn dod, wleidyddol yn sicr. Da ni gyd yn gwybod bod y prif unigol benywedd cyntaf wedi cael ei chyhoeddi heddiw hefyd yn dydan. Ac yn ystod y cyfnod yn arwain at yr etholiad cyffredinol, fe gynhaliodd plymblaidd elusenna a sefyllfa ieuenctid yn cynnwys Achub y Plant Cymru, yr Yrg a Clyddiau Merched Cymru a'r Comisiynydd Plant, etholiad ar gyfer pobl ifanc. Ac asgelodd y prosiect yma bod bron 9 o bob 10 o blant a pobl ifanc sy'n byw yn Nghymru felly bod yn bwysig cael llais yn y penderfyniadau y gwleidyddion yn ei wneud ar bywydau cyhoeddus. Dim ond 1 o bob 10 o bobl ifanc oedd yn credu bod gwleidyddion yn canolbwyntio ar eu hanghenion nhw wrth wneud penderfyniadau. A'r pethau roedd pobl ifanc yn boeni fwyaf amdano yn diogelwch,
iechyd meddwl, newid hinsawdd, y cyfryngau cymdeithasol a chosta byw. Fe gymerodd dros 23,000 o blant a phobl ifanc ar draws Cymru a Lloegr ran yn yr etholiad, a chyhoeddwyd y canlyniadau hynny wythnos cyn canlyniadau'r etholiad cyffredinol cyn i'r oedolion fynd i bleidleisio. A bydd eich llafur allan i'r nifer o fwyaf o bleidleisio ar blaid werth yn hael. Felly, mi ydym ni yn parhau hyd heddiw i wrando ar leisiau'r ifanc. Mae'r rhan ganolog o'n gwaith ni, a mae gennym ni ar hyn o bryd brosiect yr enw Pŵer y Llais yn cael ei gynnal ar draws Cymru, prosiect cyfranogol ydi o, a mae gennym ni dîm o bobl ifanc yn creu yr ymchwil hynny. A mi fydden ni yn cyhoeddi y canlyniadau hynny nes ymlaen yn yr Hydref. Mae yna griw o bobl ifanc o Rhondda Cynon Taf yn cymryd rhan yn y prosiect yna hefyd. Mi geisir pleser y bwrdd ar rhai ohonyn nhw yn canolfan awr agored darwino yn agos iawn, lle mae bedd gitaniaeth brân y ddiweddar. Ac mi roedd o yn ddiddynol iawn i glod y gynnyn nhw dweud, costa byw yn sicr yn eu poeni nhw, y rhydweithiau teithio, a'r cyfleon oedd eu blaenau nhw hefyd. Felly, wrth i ni fel eisen symud ymlaen ac edrych ar ein strategaeth ar gyfer y 5 mlynedd nesaf, mi fydden ni yn parhau i ganolbwyntio ar weithio mewn partneriaeth, mewn undod mewn nerth, mewn nifer o elusennau ceisio cyflawni'r un nod mae'n bwysig bod ni gyd yn bod o bwrdd, yn cydweithio ac yn helpu'n gilydd i helpu'r plentyn i ddatblygu cael y dyfodol gorau bosib, ac i wneud yn siŵr bod eu lleisiau nhw yn cael eu clywed. A parhau i glywed dyfyniadau a llais a glyntau'n jad yn eu henel wneud hynny'n de. A dyma un o'i dyfyniadau. Dylen bennu hawliau blant a lladurio'u cydnabod ar draws y byd. Felly, hoffwn orffen heddiw ar nodyn obeithiol. Cyhyd ag ydy pobl sy'n credu yn y fodol ein plant ac yn bodlon gweithredu ar eu rhan yn ddengarwyr, yn wirfoddwyr, yn wleidyddion, yn feir ac yn gantorion, oes Mae'n awgaeth. Ac fel rhan o ddatblygiad canlwyddiant Achub y Plant yn 2019, fe ysgrifennodd y diweddar Gwyn Parry a'i wraig Annette Bryn Parry gan gyfareddol o'r enw Mae'n awgaeth. Ac fe perfformwyd gan ei llysgynhadon Gwyn Hugh Jones a'i wraig Stacey Wheeler, ei Stacey'n arfer gweithio fyny blynyddoedd yn ôl. A phlant ysgol gynradd gymunedol Penis Arwein, mewn cyngar ddisgofiadwy yn Nghaerdylan Bangor ym Mai 2019. A dyma ddyfynu geiriau Christian y Gan i gloi. Yr hawl i'r gorau, yr hawl i enw, bod yn saff tra bydd yn byw. Yr hawl i ffrindiau a phob hawl i wybod, a hawl iechyd a'r hawl i fyw. Felly, diolch fawr iawn i chi am wrando, mae gennym ni sbondyn drws yn y rhwb trydydd sector, da ni yna trwy'r wythnos, os ydych chi'n gwybod mwy am eu gwaith nhw, galwch draw am sgwrs, fel ni'n gweld iawn, ges sgwrs a digyfarfod chi. A diolch yn fawr iawn i chi am y